Kardom donmarli, neli men Angtong Ingti. APHLC aparty mate asong kaparjap arni katalon la. Abangke non la Arkoi chiklo amatlo, 21 arni. Adin labangke Dongkamukam Bordongka along. 21 January 2023. Halabangso arni asitin a constituency mate ahomosti pen sitame, asong pen tame motor ihum hum chevansi kadokave changrapdet kedo-an sitame haladak la 21 arni abangke nangchetongdunpetpo pusi neli ahin pen abangke ningjelo. Lapen halabangso arni dak Tiripi ahin pen abangke kadokave lapu-an suri throksi na kep se kep kep lapu-an arat aphan abangke kejun kejun apok kapangthrangji aphan abangke lake sungkrung tahai. Lasi kadokave sitame hem pen ju-et jun-et le vang ta chok. Matangte apor un-e chet, lote chet po atum abangke ha hem pen kopine anbor le chuman sita chok. Hadak kopine ason abangke do-i tema sitame anuttin aphan sitame kecho kejun pachetang thuji pu abangke hala abangke tu la-an abangke dingsi un-e tahai. Hai, kadokave ta methang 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 kachesik pen kedangji aphansi chiningrilo. Lapen labangso song kaparjap arni along ingdeng phli ma, ingdeng pho ma, ma koson ma pu a-ongdung atum kamanghu ason dokok, lasi halabangso alam ta neli ahin pen abangke kethan paklar pon ingtung. Lasi ingdeng phli ma, ingdeng pho ma pu halaso alam kopi apotsi kamanghu kedokok ma la abangke neli than ponpo. Ahokpet abang lapu helo ho, Foundation Day lapen anniversary. Kaparjap arni katalon lapen hala aningkan kechok pu la theni ke alamthe kaprek kaprek lang. Lasi Foundation Day pulo tangte lake kaparjap arni. Kaparjap arni pulo tangte lake aningkan choknon chokchenon hala kaparjap cheng arni mati hala helo kechengsi angdeng le. Seta hala anniversary pu abang aningkan kechok pu abangke pini song parjaplo. Mo aningkan isi chok-et ansi halabangso arni si kechengsi pu pudamji lang. Apotsi non APHLC atum non katalon ponji abangke lake Foundation Day mate kaparjap arni. Lasi itum langdam lonang. 2019 aningkan si itum parjap ponlo. Si halaso arni ke lake ingdeng isi lo. Lapen 20 abangke lake ingdeng hini lo. Lasonsi 21, hini, kethom. An non pho angdeng ansi le rong. Sitame jongsi ilitum anniversary langdamlo pulo tangte la abangke kaparjap cheng arni abangke ilitum ingdeng isi pu pudam un-edetpo. Pini parjaplo mo aningkan kechok ahut an. Bisar alam 2019 aningkan itum parjaplo. Pulo tangte 2020 aningkan Arkoi chiklo 21 ansi ingdeng isi plenglang aningkan kechok. Jo 20 ansi ingdeng isi. Lapen 2021, hini, kethom. Phli an, phli an vetpo jongsi ilitum aningkan kechok le langdam pulo tangte. Lasi joike alam lo, ilitum ke hala kaparjap arni pen amatsi lake Foundation Day lo. Laso apotsi non abangke ingdeng pho an ilitum song kaparjap arni ke nanglelo. Lasi ilitum asapso aphurkimo chethan phuilo nang. Song kaparjap cheng arni la abangke Arkoi achiklo niphai 21, 2019 aningkan lo, lapen adim abangke lake Ru Rangsina Sarpo ahem dak Lurulangso lo, lake chengsi lo. Lapen ingdeng hini ilitum a Foundation Day kebi pon la abangke ladak ilitum Diphu rongsopi along matlo, Lorulangso pathu aklam along. Lake ingdeng hini lo, lapen ingdeng kethom abangke ha Dongmukak Higher Secondary School pathu aklam alongsi haladaksi ilitum ingdeng kethom kebi ponlo, lapen ingdeng phli kebi ahut abangke ilitum Covid mate Corona keso umphlup amatsi ilitum ke pu angkangpi pen abangke bi pon un-edetlo, ilitum methang methang a constituency mate methang methang a homosti alongsi ilitum asap sap jer jer tame itum bi pon krailo. Lasi non ingdeng pho abangke lake dak Dongkamukam Bordongka alongsi ilitum puthot chetong thupo, lasi halabangso arni kadokave rat det sitame kevang kachetopetji aphansi neli ahin pen abangke choningrilo. La non niphai 21 aphan neli sitame chesik-etlo, neli sitame dopo kadokave asonsi. Lasi halabangso arni ilitum Dongkamukam Bordongka along kadokave ta ilitum chetong lonang, chingki lonang, ining chepethe seroi lonang, ilitum rengdok rengni pen halabangso amei kechun lonang, lapen dolang ilitum mohor mate photo abang ilitum chenam vek lonang, athema mo non pida ilitum chelang vek nangkok isi labangso arjan. Lasi niphai 21 Arkoi chiklo Dongkamukam Bordongka along ilitum APHLC asong kaparjap arni mate Foundation Day arni ingdeng pho halabangso arni ke chetong vek lonang, kardom.